Balik lagi bersama gue, Enrico. Oh yes, jadi di video kali ini gue bakal share ke kalian hasil video editing gue yang mungkin di hari ketujuh ya kita. Hari ketujuh ini bakal gue share ke kalian. Dan ya nanti kalian lihat ya hasil videonya. Dan ini dia. Spidol ini harganya cuma 5.000, yuk langsung di check out. Gue juga mau share beberapa materi yang biasanya ya founder-founder dari bisnis atau brand itu kira bisa di clipping. Gimana menurut kalian videonya ya? Mungkin ini gue tampilin lebih lama, oke? Dan juga gue bakal kasih tau kalian hasil video kemarin dapat berapa view dan ini. Ya segitulah hasil dapat videonya. Jadi ya gue mungkin kedepannya bakal buat konten kayak konten video pertama gua nanti ya, yang mungkin isinya 3-4 menitan lah, bakal gua post di akun YouTube-nya. Jadi buat kalian support terus and